Malam ini kada usah pina serius. Nang penting kita terhibur. Kan kita ini kalunya nang datang di sini kada semua kada, nang pina nyaman, ada nang pusang, ada nang pusing, ya kalo, ada nang galau. Jadi bawa gembira aja, boy. Hidup ini bawai banyak gembira. Sebab ada lagu bahari, di sana senang, di sini senang, di mana-mana hatiku rasa senang. Oleh karena itu, bawa senang terus. Walaupun canggih. Apa canggih? Ujar guru tadi, cangkal bahutang, ngalih ditagih. Jadi yang penting itu bawa senang terus. Bawa senang. Nah, pian datang ke sini, nah, jelas handak senang ya kalo. Sekurang-kurangnya pian lah malihat muha ulun asa senang aja kada papa. Jadi pian senang malihat muha ulun. Kenapa pian senang? Malihat muha Guru Udin nang handak babini kada kabul-kabul kan senang. Anu matan tadi nang karawai masuk aja matan tadi. Anu, makanya ulun kalau babolang pian. Munnya masuk ka bolang, hancur bolang. Baik kada babolang sama sekali nah. Semalam di mana pembacaan longgar, jadi sini masuk sampai ke sini masukinya nah. Jadi di atas belum pina gatal-gatal, sampai ke bawah kepalanya pulang, diigutinya pulang. Jaka bini maigutnya mah itu maigut ya, Pak. Rasakan eh. Jamaah sekalian rahimakumullah. Ini kada berceramah, boy. Ini bakisahan aja. So, kita berceramah sudah mendengarakan sidin tadi. Ulun bakisahan aja. Ulun spesial handak menghibur pian itu aja. Mudahan ulun pahala menghibur barang guru eh. Ya kalo, jadi mau handak berokok, berokokan aja pian kada apa-apa. Ini kada di masjid jua. Jadi bebas saja siapa handak berokok, berokok. Asal jangan Ji Samsu. Jangan merokok dua, tiga, empat, jangan. Hibak muntung kan sembilan. Mun sebilah aja kada apa-apa. Satu aja kan rokok tuh, kada usah banyak-banyak. Tapi ya kalo amun banyak rokok dua, tiga, empat, hancur muntung. Satu aja, satu rokok. Nah, urang laki bini aja satu aja. Kalau kada dua, bigi tinggal di luar. Nah, ini bahasa tinggi nih. Jamaah Jumat jar. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah kita dikumpulakan di sini. Coba bayangkan, ulun dari Samarinda ke sini. Pian, ya orang sini sudah nyata. Ayo, adalah pian 5 bulan lalu janji, aku tuh kumpul sini, handak bakumpul guru, kada ada. Kada ada niat, kada ada tapikir-pikir. Tapi takumpul di sini. Nah, ini Allah yang mengumpulakan kita. Nang kita pandang tuh Allah yang mengumpulakan kita. Alhamdulillah. Takumpul kita di sini. Ya Allah. Acara apa? Acara pulang mengesahakan Nabi. Ya kah? Allah mengumpulakan kita malam ini spesial mengesahakan Rasulullah. Sebab kita ini kada kawa sampai kepada Allah kalau kada meliwati Rasulullah. Oleh karena itu, ujar urang bahari, Rasulullah itu pintu untuk menuju ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takumpul kita di sini mengisahkan Nabi. Nah, bilanya kita mengumpul mengisahkan Nabi, berarti bakal kita ini dituruni rahmat oleh Allah Ta'ala. Dalilnya apa? Masuk pulang ke dalam. Tekan yang itu masuk nyaman. Dalilnya, "Man shalla alayya salatan wahidah, sallallahu biha alaihi asyra." Siapa nang sakali, ujar Nabi, bersalawat wan aku, satu kali aja bersalawat dapat rahmat 10. Ayo, ini saikung rahmat, ini 10. Jadi siapa nang bersalawat, tapi ini untung bini sidin ja pang lah. Rahmat seperti itu. Iya sudah. Ya. Mudahan kawin lagi pian. Siapa nang sekali dapat 10 rahmat? Bila nang 10 kali bersalawat lawan Nabi berapa, Guru? 100. Bila 100, 1000 Tuhan menunjuki rahmat. Bila 1000, Allah haramkan jasadnya daripada api neraka. Berarti mafhum di sini adalah siapa nang katuju basalawat, maka dipastikan masuk surga. Asal sembahyang. Sembahyang, ya kan? Puasa, nuntut ilmu. Karena sembahyang itu gawian Nabi, kesukaan Nabi. Puasa gawian Nabi, ilmu sifatnya Nabi. Nah, Nabi katuju nuntut ilmu, kesenangan Nabi. Jadi kalau kita sudah, hati kita ta'alluq lawan Nabi, sedangkan Nabi kada pernah berpisah dengan Allah. Kada pernah nang nama Allah dengan Nabi Muhammad tuh kada pernah berpisah. Makanya ujar Tuhan, "Ya Muhammad, ja'altuka dzikran min dzikri. Wa man dzakarani faqad dzakaraka, wa man ahabbani faqad ahabbaka. Man dzakaraka faqad dzakarani, wa man ahabbaka faqad ahabbani." Ujar Nabi, "Man dzakarani faqad dzakaraka, wa man ahabbani faqad ahabbaka." Muhammad, ya Tuhan, ikam itu kuciptakan sebagai bukuan dikir. Dikir itu kan banyak. La ilaha illallah dikir jua. Subhanallah dikir jua. Tasbih dikir jua. Tahmid dikir jua. Hu dikir jua. Banyak dikir. Bukuannya apa? Bukuannya wujud Nabi Muhammad. Kenapa? Karena tanpa Nabi Muhammad, zikir-zikir itu tidak akan keluar. Termasuk Al-Quranul Karim. Quranul Karim nang 30 juz itu, mun Nabi Muhammad kadada, kada kawa kaluar Quran itu. Ada, cuma kada takaluar. Kenapa? Karena Quran nang qadim itu kadada huruf, kadada suara. Ya lah, Guru. Kadada huruf, kadada suara. Tapi adanya di mana? Tuhan nampakkan kalam Tuhan nang qadim itu di dadanya Nabi Muhammad. Makanya Nabi kita Muhammad itu sudah ada. Jibril belum sampai lagi mangkan wahyu, sudah bertungguan kalam Tuhan nang qadim itu ada dinampakkan Tuhan di dalam diri, di hati Nabi Muhammad. Nah, makanya Jibril datang ke situ minta bacaakan Iqra. Ujar Nabi, kada kawa aku membacakan kalam Tuhan nang qadim lawan nang muhaddas. Cuma dilajari Jibril kisahnya dengan bahasa ikam aja. Dilajari, lalu Nabi mengartiakan, menterjemahkan daripada kalam nang qadim itu. Karena Tuhan beri izin kepada Nabi, tapi Nabi lain Tuhan, tapi Nabi mengetahui, diberi Tuhan, diizinkan untuk mengetahui itu. Lalu Nabi, karena Nabi kita orang Arab, maka Quran itu bahasa Arab. Lalu nyaman Nabi kita Arab. Maka urang sumbahyang wajib bahasa Arab, mutabaah lawan Nabi karena Quran. Lalu nyaman nang kaya Guru Abdurrahman Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya, kaya sumbahyang hari raya. Ini nyaman bahasa Arabnya Nabi. Kita belajar pulang dengan tajwid bahasa Nabi, lu nyaman eh. Oh, nyaman didangar. Tuh, nang kaya qori, nyaman didangar. Ayo, coba kalau bahasa lain. Jakanya Nabi tuh bahasa urang Banjar. Pasti sudah bahasa tuh Bahasa Quran tuh bahasa Banjar. Rami kita. Jangan Nabi urang Jawa. Bahasa Jawa. Neng kono, neng kene. Rono rene sadino. Nah, tak nyenjen den. Poyang. Tapi Nabi kita urang Arab. Nah, oleh karena itu, mengertilah kita keluarnya di muntung Nabi Muhammad. Dan yang keluar di muntung Nabi itu tidak ada lain kecuali nur sebijian. Awak Nabi nur, roh Nabi nur, amal Nabi nur, ilmu nur, samuaan apa nang kaluar dari wujud Nabi, samuaan itu mangaluarakan nur. Oleh karena itu, alam semesta ini diciptakan Tuhan karena Nabi, karena Nabi itu, maka alam semesta hakikatnya adalah nur sebijian. Iya kah, Guru? Karena Nabi. Karena Nabi. Mike Tyson, tahu lah Mike Tyson? Mike Tyson, Abdul Malik, petinju. Itu urang Kalua. Urang Barabai saikung. Urang Barabai. Mike Tyson itu saikung aja, kada, satu aja Mike Tyson itu. Tapi membawa anak buah banyak higa, ya. Pembawa-pembawa itu banyak. Itu betul. Dan batulisan di baju nang membawa itu samuaan Mike Tyson. Padahal urangnya saikung aja, tapi nang membawa ini tim suksesnya Mike Tyson nang petinju bahari, ngarannya samuaan menjadi, padahal ngaran itu mungkin anu John Utuh umpamanya. Terubah menjadi Mike Tyson. Iya kah? Mintu lah. Bujur lah. Tulisannya Mike Tyson, padahal itu ngaran daripada hakikat yang didukungnya itu. Ini masalah tinju. Mike Tyson. Nah, alam semesta ini karena inya diciptakan Tuhan karena Sayyidina Muhammad, jar Tuhan, "Laulaka, laulaka lama khalaqtu aflak." Mun kada engkau, kalau kada engkau, aku kada maulah alam. Maka berkat Nabi sababun likulli maujud, berkat Nabi maka alam semesta ini, al-kaun isyarah wa antal maksud, maka alam ini ditulis Tuhan isyaratnya seakan-akan kita melihat tulisan di alam ini tidak ada kayu, tidak ada bulan, tidak ada apa gitu gunung semua, kecuali hakikatnya nang terlihat itu adalah nama Muhammad. Ya kah, Guru? Masuk aja kalo. Masuk aja kalo. Bah, bila sudah masuk pasti nyaman. Makan tu lah, bila mau masuk nyaman. Bila nang sakit tu kada mau masuk. Kajal sana, kada kajal sini. Bilanya mau masuk ya nyaman. Nah, tapi biasa nang masuk itu, biasa nang masuk tu sama pada ada sinyal. Bila kada ada sinyal pian ngalih masuknya. Nang bini umur 90, nang laki umur 70. Maka ini sinyal hilang ya, Pak. Kada. 2 jam kada kawa mamasukakan. Sakali diintip, sakali bagaru aja, baurutan balsam aja di belakang. Kenapa? Sinyal kadada. Inya sinyal, sinyal dulu eh. Nah, pian bakumpul di sini kada ada sinyal. Ulun datang ke sini dengan berkat sinyal nang satu. Siapa? Sinyal yang satu, Habibuna Muhammad. Syuhudul kasrah fil wahdah. Dengan sebab nang itu. Ya kah? Nah, ini kita bahimat lah kaya ini mengisahkan Nabi ini, mudah-mudahan lah. Cacu orang-orang aulia-aulia tuh kenapa jadi bakaramat? Kita di Banjar ini banyak guru-guru kita. Ya kalo, banyak syekh-syekh kita nang bakarang, sakali dilihati matan bahari, didangari kisahnya napa, kada lain mamaraki sinyal nang satu. Bujur kada, Pak Tuan? Mamaraki Nabi Muhammad. Tuh Guru Sekumpul bakaramat luar biasa. Kenapa? Asik wan Rasulullah. Ayo. Datu Kalampayan asik wan Rasulullah. Ayo. Perasaan kaya itu. Nah, itu untungnya. Itu pernah terjadi. Jibril. Tahu lah Jibril? Tahu Jibril ya, kam? Tahu? Di mana? Itu lain Jibrilnya, buai. Jibril tuh bapandiran Nabi, bakisahan. Kalau bahasa Perancis tuh communication. Ya, interaktif. Hah? Bakisahan badua. Kisah. Jadi bakisah, ujar Nabi. Nabi ini batakun, nang ngaran salantang saruntung, Nabi Muhammad ini salantang saruntung lawan Jibril. Bahkan murid pertama Nabi, malaikat adalah Jibril, itu murid. Zahirnya guru Jibril, supaya mencontohakan hakikatnya Jibril itu murid Nabi Muhammad. Iya. Ujar Nabi. Inggih. Umurmu berapa? Umur berapa umur? Ujar Jibril. Kada ingat. Jibril adri kada tahu di umur. Jibril kada, pian umur berapa? 45. Ingat, Jibril kada ingat, ni ingat. Kaya bini berapa ikung? Aduh. Bini saikung. Amun ulun ni, Pak Rahmat eh, guru eh, ulun ni bukan kada wani pang, ulun masalah kawin ni kecil pian. Kecil banar, handak berapa kawa. Bujur, ulun siup kawa. Ulun wani banar, wani bini. Cuma salahnya bini ulun tu lebih wani lagi. Nah, itu pang. Masalahnya itu aja. Jakanya kada wani, aman. Ini lebih wani lagi sedikit. Nah, sama aja. Jadi mudah-mudahan, oleh karena itu penjajahan di dunia harus dihapuskan. Karena kada sesuai perikemanusiaan, perikeadilan. Eh, kita kena jajah berataan nih guru eh. Nih nah muha kena jajah berataan. Mungkin Guru Abdurrahman mulai merdeka sudah. Ada orang kena jajah. Bukan Belanda yang menjajah kita ini sekarang ini, bukan. Bukan Inggris, bukan Cina, bukan yang lain-lain, tapi yang menjajah orang dekat sendiri. Siapa? Bini seorang yang menjajah. Biar banyak duit, muka dua ni, mun kan kisahnya aja orang Jagau, banyak orang Jagau ada kami sana. Wah, betato, betato mulai di tangan sampai di muha betato. Wah, pop, pop. Imbah lawan jar bininya. Lawan bini kada merdeka jua. Nah, oleh karena itu kita doakan mudahan bini-bini kita insaf dan kada menjajah kita lagi. Pian amun kada kena jajah nyaman, nyaman pian. Bon, mudahan lah. Baikut lagi lah. Ya Allah. Nah, Bu. Berapa umur ikam? Ujar Jibril kada tahu. Ma Adri kada tahu. Cuma ujar Jibril, ulun pernah, ulun mangira-ngira umur ulun lah. Ujar Jibril, ulun mangirakan ya Rasul umur ulun lah. Ulun ni kan melihat bintang. Bintang itu setiap 70.000 tahun, 70.000 tahun, bintang itu pasti keluar. Kalau orang nang mujaddid itu kan 100 tahun lah. Ini bintang 70.000 tahun musti keluar. Menerangi alam semesta bintang itu. Nah, ulun jar Jibril sudah pernah melihat bintang itu 72.000 tahun. 72.000 tahun, 72.000 kali. 72.000 kali melihat nang bintang itu 70.000 tahun. Berarti tuha banar Jibril. Berapa itu hitungnya? Jadi 70.000 dikali 72.000 sama dengan 5 miliar 40 juta tahun. Eh, kenapa jadi tahu? Sudah ulun hitung bedahulu. Eh, sebelum tulak ulun hitung-hitung dulu. Itu nang ketahuan. Berarti sebelumnya itu pernah jua muncul. Ujar Nabi, Jibril, andika tahukah? Ikam tahukah? You understand? Ikam tahukah yang bintang itu tahu? Itu aku, jar Nabi. Nah, ikam lihat bintang itu, aku, jar Nabi. Berarti Nabi lebih tuha lagi daripada bintang, daripada Jibril. Ayo. Nah, bintang itu, Rasul, nur Nabi itu nang memancar mulai dahulu, memancar sampai sekarang. Sampai nur itu berada di jasad Nabi yang di Madinah. Nur nang itu jua di bawah kubah hijau ada nur, ada Nabi kita Muhammad. Nuruhu yajlul ghayahib. Nur Nabi Muhammad nang di Madinah itu yajlul ghayahib, memancar, memancar ke mana-mana sampai ke wadah kita. Jadi kita ini alhamdulillah nang kita bisa bergerak, bisa melihat, bisa mendengar, bisa berkata-kata, bisa segala-galanya kebaikan. Ini karena pancaran daripada wujud Nabi kita Muhammad. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Di dalam dirimu, apakah engkau kada melihat? Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Apakah kada melihat kita ini berkat Nabi Muhammad? Jadi kita berkumpul dengan berkatnya Nabi Muhammad. Kalau sudah kena berkat Nabi, ya kalau dengan berkat Allah, dengan berkat rahmat Allah Ta'ala, maka Indonesia merdeka. Dengan berkat rahmat Allah Ta'ala, maka kita ini jadi barataan. Alam semesta diciptakan. Ini adalah satu berkat, berkat Allah. Yang berkat dan rahmat itu dinamai Allah adalah Muhammad. Han, berkahnya kita. Jadi malam ini sebuting aja pasan ulun kepada diri ulun, kepada kita, sama-sama kita jangan dipisahi Sayyidina Muhammad. Itu keberuntungan. Kalau kita kada memisahi Nabi, otomatis kada terpisah dengan Allah Ta'ala. Kenapa? Karena yang paling dekat dengan Allah adalah wujud Nabi kita Muhammad. Makanya Nabi itu kada sing matian, hidup aja. Inya pindah aja, cuma kada mati. Buktinya kada mati, kita sembahyang rancak gak? Coba kita sembahyang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kayak itu kalau nah ditunjuk, jangan dua, satu aja. Nah, jangan kayak itu nah. Atau nang kayak itu nah. Atau asyhadu an, jangan kayak itu juga. Nah, butuh aja sebiji ya kalau. Nah, kat, nah, illallah. Kemudian wa asyhadu anna Rasulullah. Kemudian sebelum itu, assalamu alaika ayyuhan at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika. Nah, memberi salam atas engkau. Kaf nang itu khitab, urangnya parak. Berarti amun kita memberi salam kepada orang, pasti orang tu hidup, bujur kada? Kalau kita memberi salam lawan orang mati, adalah manfaatnya, guru. Jangankan lawan nang mati, orang guring aja kada kawa diberi salam. Sin mangaruh guring gitu nah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini harapan. Ini aja guring. Apalagi mati memberi salam. Tapi kenapa kita sembahyang beri salam Nabi? Karena Nabi itu kada mati, hidup. Hidup. Hiduplah Indonesia Raya. Hidup. Indonesia Raya hidup, apalagi Nabi Muhammad. Hakikat Indonesia Raya tuh. Bagaimana? Bagaimana? Setuju. Ya. Nah. Jelas kah? Iya kah? Pahlawan aja kita hormati, ini pas hari pahlawan, bujur kada? Berapa ini? 10? Nih, pejuangnya. Pejuangnya sidin. Pejuang istri dua tiga ya kalau. Ini November kita disuruh merayakan, menghormati hari pahlawan. Bukan kita menghormati itu nang udah jasadnya nang itu, tapi di situ mengandung semangat 45, semangatnya nang itu nah. Mun kadada pahlawan kada merdeka kita. Kalau kita pahlawan kita hormati luar biasa, apalagi pahlawan dunia akhirat. Siapa dia? Nabi kita Muhammad. Jadi kita menghormati pahlawan karena ada berkat di situ Nabi Muhammad. Memuliakan manusia karena ada berkat Nabi Muhammad. Memuliakan tumbuh-tumbuhan karena ada Nabi Muhammad. Kenapa? Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Sayangi nang di bumi, nang di langit menyayangi. Di langit siapa? Malaikat. Di bumi siapa? Ya buhan kita. Bubuhan kita siapa? Di bumi siapa masyhurnya? Muhammad. Di langit Ahmad. Siapa menyayangi Muhammad, Ahmad akan turun tangan. Itu gawian Tuhan nang menghendaki nang kaya itu. Nah. Mangga. Mangga. Pun kada. Handak kawin aja. Han, jam berapa dah? Huh, sadangnya sudah kena pulang. Nya jangan terlalu banyak. Habis modal ngalih pian. Jadi mun cukup aja seminggu tu sekali atau seminggu dua kali kan cukup aja. Amun tiap malam habis modal, nah habis modal. Tiap malam kain aja habis modal. Banyu karing. Nah, nah. Butuh letoy ya, Pak? Malam Jumahat, jar. Malam Jumahat. Begitu malam Jumahat. Manu bini. Ujar nang bini, kita malam ini membunuh Yahudi. Malam Jumahat tu kan membunuh Yahudi berapa ribu, bro? 70.000 ini maamalakan mana sih? 70.000. Maanu urang 70.000. Sakali mahantup bini 70.000 malam Jumahat. Padilatnya tuh. Ujar nang bini, ayo kita lagi, kita anu lagi. Ujar nang laki, ayo. Nah, dua kali berarti 140.000. Sampai anam kali. Ujar nang bini, terus, terus kita gasak aja. Kita bunuh habis Yahudi. Sampai sembilan kali. Ujar nang laki, maaf, maaf, ini bukan Yahudi yang mati, aku nang mati. Anak kaya ini aja kisah kita ini. Ambil nang bagus lah, boy. Jangan dibawa bulik kena kisah Yahudi nang tadi. Han. Apa lagi dikisahkannya? Han, sakalinya Nabi kita Muhammad. Nabi kita Muhammad sakalinya kada gampangan. Ujar Jibril, "Ya Rasulullah, ulun kaliling sudah. Qallabtu masyariqal ardi magharibaha." Keliling sudah dari masyrik ke maghrib, keliling. Malihati apa gerang ini di alam ni pina bagus banar, timur barat sampai ke mana-mana. Ujar Jibril, "Wahai Rasulullah, ulun sudah mengelilingi lah masyrik ke maghrib, timur barat. Falam ara rajulan afdala min Muhammad." Kadada ulun lihat di alam semesta ini yang paling afdal kecuali wujud Nabi kita Muhammad. Jadi kita kada kawa jua malihat Tuhan. Kada kawa. Karena Tuhan laisa syai'un mukhalafil hawadis. Tapi Tuhan andaki rahmatnya, Tuhan andaki barakatnya. Siapa? Sayyidina Muhammad. Nah, jadi kita melihat Tuhan, cerminannya liwat situ, walaupun sini lain Tuhan, Nabi Muhammad. Cuma kejahiran, ujar Habib Ali berkata, "Wa tajalliyatin aliyatin في حضرات باهرات تشهد فيها الذات للذات. Menampaklah Tuhan, menampakkan dirinya, menampakkan sifatnya, menampakkan asmanya, menampakkan perbuatannya. Di mana Tuhan menampakkan yang sempurna itu? Di wujud kekasihnya Nabi Muhammad. Makanya Nabi Muhammad ini kadada tandingnya. Wadah Tuhan bejahir, benampak, menampakkan sifat kesempurnaannya, bahkan zatnya. Makanya Nabi Muhammad luar biasa. Mata sidin kada sama lawan mata kita. Pendangar sidin kada kawa pendangar kita. Jasad sidin kada sama. Ayo, adalah urang nang kaya Nabi. Sidin bisa kaluar banyu di sini, urang baudu, kawa 70 sahabat baudu, kaluar antara selah-selah nih, kaluar nang urang kawa baudu di situ. Mun kita napa? Kada sama, kita paluh aja kaluar, masin pulang. Katiak bebau pulang kita. Ya kah? Untung pakai Rexona. Kan? Itu Nabi kada, bah, dikumpulakan paluh minyak harum, lebih harum daripada minyak harum surga. Ada gampang itu awak Rasulullah, awak Nabi kita, musti bangga kita lawan Nabi Muhammad. Ayo. Mun sidin menangadah sampai ke Syarifah Aklam, ke atas melihat, menulih ke bawah, sampai ke paling bawah melihat. Kenapa? Nabi kada pernah berjalan nang kaya kita. Maaf kisah. Mun ulun lah, ulun ni kan paling uhu sedunia sudah. Tapi handak kawin aja. Nah, amun sidin, amun kita kan berjalan lah. Nah, ya. Toleh kanan, toleh kiri, tu kita. Mun Rasulullah guru eh. Nah, berjalan tu lurus. Tapi sidin melihat nang di belakang. Kenapa? Sidin kada melihat dengan mata. Cuma mata ini untuk sebagai contoh kita lawan mata. Bacarunnya dengan mata. Tapi hakikat sidin bukan dengan mata, tapi la kal basar, dengan nur nang ada di mata sidin itu. Ayo. Kaya apa mata sidin? Nah. Nah, berjalan. Awan melindungi. Awan melindungi. Kada pernah kepanasan Nabi. Kenapa awan melindungi? Karena handak minta berkat Nabi Muhammad jua. Kenapa? Karena awan dan alam tahu diciptakan Tuhan min nuri Sayyidina Muhammad, daripada nur Nabi kita jua. Wah, ayo. Ayo, kaya apa kita? Ya kalau guru. Nah, jalan sidin. Ayo. Kita ni dengan rahmat tadi. Nah, bergerak rahmat. Ini berkat sir Nabi. Coba berjalan. Bergerak, buai bergerak. Nah, nyaman kalau mengkajung. Nah, kada kawa. Tangan ni nyaman nah. Nah, rahmat nah, kawa bergerak-gerak nah. Maulah wadai nyaman. Mengacak telepon kawa. Nah, coba mengkajung. Nah, kada kawa. Nah, tangan nah kajung nah. Menjapai susu bini aja kada kawa kaya ini nah. Nah, inya kajung kada kawa. Tapi kalau nya lamah nyaman kada? Nah, nah. Nah, tasbih nyaman kita menggiling tasbih. Inya tangan kawa digarak-garak, ini rahmat ini, rahmat itu sifat Tuhan. Nah, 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 nah. Cuma kajung kawa lah, nah, nah, kada kawa nah. Nah. Nah, nah. Nah, kada kawa, nah. Nah, kada kawa, nah, kajung. Itu berkat Nabi Muhammad tu kada gampangan. Yalah. Mata tuh, mata kita nih. Ini kan mim ha mim dal, mata kita nih. Nah, kawa bebencalak, bepajam, nyaman banar, rahmat lah, nikmat, gureh. Nah, otomatis. Nah, coba bebencalak kada kawa, bebencalak kada kawa bepajam, nyaman lah. Nah, sakit biar. Atau bepajam aja kada kawa, nah, kada kawa. Kada pinandu, nyaman. Nah, itu ngarannya rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngarannya Muhammad. Nah, itu. Oleh karena itu, kita pada hadirin sekalian, kita ini karena sayang, jangan dipisahi rahmat, jangan dipisahi Nabi Muhammad. Insya Allah kita pasti takumpul lawan Tuhan. Karena Nabi Muhammad rahmat hadrat Tuhan lawan hadrat Nabi hakikatnya di dalam satu hadrat. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Mau ada umur panjang, mudahan bisa bamimpi badapat Nabi. Mudahan nang susah sugihan barataan. Mudahan nang banyak hutang tabayar barataan. Mudahan nang balum baumrah bahaji, baumrahan bahajian barataan. Nang kawin kada baanak bibiniannya, mudahan baanak barataan. Jangan lalakinya baranak. Ya, nang balum kawin, mudahan kawin. Berkat malam ini kabul doa. Nah, handak jadi apakah? Mudahan kabul barataan. Mudah-mudahan lah. Ayo, berdoa kita malam ini. Nang mana sudah kawin, mudah-mudahan bininya kada menjajahinya lagi. Dan kada usah minta handak kawin tuh, Pak Jazuli, kada usah minta izin lawan bini. Kada ada hukumnya minta izin tuh. Boleh kada minta izin. Bila ketahuan, minta maaf. Paling mamainya. Begaya, boy. Nah, serius. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Tapi amun di rumah ada sumur, kenapa menumpang ke sumur orang? Kita ada beisi Nabi, paraki Nabi, itu nang perlu. Sumur kita ganal, sumur hadrat, yaitu Nabi kita Muhammad. Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan, karena hari-hari mengganang wujudnya Nabi. Ya Allah. Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan, karena takut terpisah Nabi. Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan, karena handak kawin disariki bini. Buah kedondong, buah kuini, buah rambutan, buah langsat, buah salak, buah kasturi, itulah nama buah-buahan. Iya kah? Buting lagi dah. Kada habis, kada rame ini, bisakan aja. Bigi tiwadak, bigi durian, bigi rambutan, bigi langsat, bigi binjai, bigi lombok. Nah, itu ngarannya bigi-bigian. Nang ka Belanda, nang ka Inggris, nang ka Jerman, nang ka Cina, nang ka apa nang paling nyaman? Nang kajung. Nah, bahwa itu kisah sudah selesai kita. Kita sudah mengisahkan Nabi, nang ianya Nabi Muhammad. Salawat dibaca, rasakan aku bergerak ini berkat Nabi, tapi yang menggerakkan Allah. Habis eh. Nyaman sudah tuh. Berkat Nabi itu juga amalan kada ngalih, salawat dibaca, sembahyang digawi sudah. Bila bersalah minta ampun lawan Tuhan, nang dipakainya istighfar Nabi jua, nyaman hidup dah. Ya kah? Kada ngalih-ngalih tuh. Nah, itu yang dibawa bulik. Jangan kena 4-3 jam di sini. Nang dibawa bulik lain itu. Duduk behimat benyamuk, wah, bibinian juga behimat, benyamuk deh. Imbah ditakuni di rumah. Ujar laki kada kawa umpat garing, sing banyak apa sibuk kan. Betakuni habar, apa ayang jar. Eh, biniku, apa kisah tadi jar di situ ceramahnya? Aduh, jar, bigi palir jar. Nah, itu kada masuk ngarannya. Ada kah? Nah, itu. Jadi biar satumat dulu lah, tetapi berikit. Biar sedikit, tetapi dipakai kita, nang kita dapat sedikit. Apa nang sedikit itu? Nang sedikit itu sedikit aja. Nang sedikit itu nang timbul nang banyak nang ini. Siapa dia? Yaitu kebesaran Allah, yaitu bernama Sayyidina Muhammad. Ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib, marhaban ahlan wa sahlan bika ya khairal habaib. Di masyrik, di maghrib. Qad tajalla, banampak. Dinampakkan Tuhan kebesarannya, keelokannya. Siapa dia? Habibuna Muhammad. Ya khair habaib, sepaling baik, sepaling Tuhan sayangi di alam semesta. Khairul habaib siapa? Nabi kita Muhammad. Makanya perlu aja kita ini behimat, apa ngaran tuh, jar guru tadi, mahayal-hayal rasa ada Nabi Muhammad di hadapan kita, rasa ada Nabi kita Muhammad. Han itu. Jadi bila urang katuju mangganang-ganang Nabi, Nabi kena datang dasar bujur-bujur mendatangi kita, dan kita bahajat lawan Nabi ini bukan di sini, sampai di sakratul maut, sampai di dalam kubur, sampai kita di mahsyar, sampai dalam surga, itu dibantu oleh Allah liwat Nabi, meliwat dengan nurnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu aja disampaikan belah. Mudahan ada manfaatnya barataan. Wallahu a'lam bishawab, minta ulun sekali lagi banyak minta ampun, doakan ulun, mudahan ulun sekeluargaan salamat dunia akhirat. Mudahan ulun artinya anu nang kaya bubuhan pian jua asik lawan Nabi Muhammad. Ulun yakin bubuhan Pelaihari, bubuhan Bati-Bati, bubuhan nang di Kalsel nih urang nang asik mahabbah lawan Nabi. Nah, jadi doakan ulun mudahan kaya bubuhan pian jua, artinya di anu Tuhan tuh mahabbah lawan Nabi. Mbah kada, harapan kita ini kada lagi lain kecuali Nabi Muhammad. Ku bawa namamu, ku bawa ke mana? Ku bawa namamu, ku bawa namamu di dalam hatiku. Ke mana saja ku melangkah, ku bawa namamu, ku bawa namamu di dalam hatiku. Tak sedetik pun melangkah tanpa bayanganmu. Wah, itu. Benyanyi ngarannya nih. Ya kah? Nah, itu bayangan tadi, bayangan. Biar am lagu dangdut kah, lagu Melayu kah, bilanya ada itu lagu asa cinta-cintaan, kita antamakan cinta tuh ke Nabi, selesai. Jadi ibadah itu tergantung kita aja. Ya kalau guru, tergantung kita aja mengana-nganaakan nih. Bilanya kita ini sampai ke Nabi, selamat sudah. Ya kah? Ada lagi sebutin tuh lagu, Pak. Nang lagi tuh, nang lagu Karena Dia tuh ada jua, Karena Dia. Ayo kalau Karena Dia, Karena Dia. Nah, tuh ada tuh Karena Dia lagu. Macam-macamnya lagi. Ada lagi, jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Bujur kada sama nang lain. Nang lain kan nang samanya. Di ini nah hebat Nabi kita Muhammad. Jangan-jangan samakan. Jadi amun ada orang tuh hebat karena ada sidin di situ. Jadi kita melihat sesuatu itu kada lain, itu ada sidin batajalli ke sesuatu itu, ya kah? Nah, ini kada tuntung sampai isuk pulang nih pinanya nih. Belum jua lagi, ya kah, Pak? Mudah-mudahan kabul hajat barataan. Mudahan sugih barataan belah. Nah, itu. Wallahu a'lam bishawab, minta hal minta ridho. Thank you very much. Ya. I am no understand. Ini ada bahasa Inggris ramai juga. Membersihkan gigi kelinci semalam. Nah, itu. Ayo kalau. Hah? Anu, bahasa Inggris, anu, apa ngaran tuh, membersih, anu, apa ngaran, anu, pembersih apa, clean? Clean teeth rabbit. Nah, itu. Ada bahasa Inggris, boy. Clean itu pembersih, teeth gigi, rabbit kelinci. Jadi clean teeth rabbit artinya pembersih gigi kelinci. Ada itu bahasa Inggris. Clean teeth rabbit. Nah, itu. Cuma kita Banjar ini kadang-kadang kan bisa salah sama kelantit rabbit ya lah. Nah, itu. Itu aja. Mudahan kita selamat barataan. Mudahan kabul hajat barataan lah. Ya.